Mirang, me·apa mingsa. Kamai geno mirang, walsano on 1000. Wow! TikTok girangni, TikTok girangni mo. Aiao girangni ka·sijok Amrita nang·ni TikTok ong·aha, Miss Amrita. Namen agirangko TikTok ong·aha. An·ching joljol biniko nirangskana, ripengrang. Walsanon kamaigena ne nomerang. Na·simang like ka·bo, subscribe ka·bo, git ka·so TikTok. Walsanon kamaigena ne nomerang. Me·aparangming maiba rode. Walsanon kamaigena. Hai biniko nia. Ripengrang, iasan dal·e video dongaige, na·simang namnikpagenchimode channel-ko subscribe ka·e donangbo, like aro subscribe ka·na gualnabe, aro na·simang comment ka·na gualnabe mo, jedako na·simang dingtang dingtang comment-rangko, dingtang dingtang update-rangko ia channel-o niksona gita man·gen mo. Unigimin na·simang Miss Amrita A Sangmani channel-chima na·simang re·ange dakchakna gualnabe, na·simang re·ange dakchakbo. Unigimin na·simangna anga aganatenga mo, na·simang dakchakbo. Sakantian an·ching dakchakaniko man·esa an·ching sakantian tangdona gita man·a. Ripengrang, iasan dal·e video dongaigen. Ia video-ko nisuenggipa sakantiko anga mittelna kusi ong·a, sakantikon mittela. Anga ia video-ko nisuenggipako, unigimin na·simang sakantikon mittela. Bye bye and next video.